dari mezzoforte lagi. Interlude-nya forte. Ada forte aja. Oke. Cek. Ulang lagi yang tadi. Oke. 404. Di hamu amanami, inanami, andorang so tapungka parsaoranta, ala adong dipatubegehon angka ianakhonta sikola minggu songon dalan nasida manghamauliatehon di angka pangurupion, nilehon ma tingki tu angka ianakhonnami asa masuk tu bagas gereja. Shalom, Amang dan Inang. Sebelumnya, kami dari Sekolah Minggu sangat-sangat mengucapkan terima kasih atas dukungan Amang dan Inang, karena kami Sekolah Minggu bisa mengadakan Jumat Agung, Sabtu Fun Camp, dan Minggu Paskah, yang di mana kami membuat suatu perbedaan dari tahun-tahun sebelumnya, yang nanti juga akan ditayangkan di video, bisa Amang dan Inang saksikan bagaimana kami melakukan kegiatan ibadah dari Jumat Agung sampai Minggu Paskah. Kiranya kebaikan Amang dan Inang dan juga bagi yang sudah memberikan support untuk sekolah minggu, semuanya, kami sangat-sangat mengucapkan terima kasih, dan kami semua melihat senyum anak-anak yang nanti akan ditayangkan di video juga. Kiranya kebaikan Amang dan Inang bisa terus mendukung support kami dan terus kami bisa melakukan kegiatan ibadah sekolah minggu yang demi untuk menunjang keelektabilitasan gereja ini. Terima kasih. Selamat menyaksikan. Huria ni Tuhanta, andorang so tamulai parmingguonta, jumolo ma hita martangiang na hohom, martangiang ma hita. Amen. Tapuji Tuhanta sian Buku Ende nomor 18 ayat 1 sahat tu ayat 3. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Hisapan ma hamu songon posoposo na imbaru tubu i, di susu na denggan na so mangansi, asa lam ganda hamu marhite sian i, molo tung didai hamu basar ni Tuhan i. Puji hamu ma Debata hagogoonta i, olophon hamu ma Debata ni si Jakob. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata parasi roha na sumurung, didok hatam do, ingkon manaon hami jala mate rap dohot Tuhan Jesus Kristus, asa rap hami dohot Ibana di tu hasangapon. Sai parrohai ma hami, asa unduk hami tu lomo ni roham, jala hot hami di haporseaon na ture, asa tongtong manghirim di haheheon dohot di hasangapon sogot silehononmu tu angka na porsea di Ho. Amen. Marende hita. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma na nienet sian Jesaya bindu 2 ayat 5. Songon on ma hatana. Beta hamu ale pinompar ni si Jakkob, mardalani ma hita di hatiuron ni Jahowa. Sala na hujaha hami, beta hamu ale pinompar ni si Jakkob, mardalani ma hita di hatiuron ni Jahowa. I ma sahatna, tong rap mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Tatopoti ma dosanta tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, Amanami parasi roha na sumurung, na pungu do hami di jolom martangiang tu Ho. Ndada mangasahon hatigorannami, na mangasahon asi ni roham na godang i do. Sai asi ma roham mida sandok bangsonami. Sesa ma dosanami saluhutna. Sai sungguli ma rohanami, asa muba roha dohot pangalahonami, ala ni Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Amen. Tabege ma bagabaga taringot tu hasesaan ni dosanta. Molo tung manang ise na mardosa, adong do pangondianta di Ama i, i ma Tuhan Jesus Kristus na tigor roha i. Jala Ibana do pardengganan taringot tu dosanta. Alai ndada holan taringot tu dosanta, dohot do taringot tu dosa ni saluhut portibi on. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Tatangihon hamu ma hata ni Debata turpuk epistel di minggunta sadari on. I ma na nienet sian Psalmen bindu 133, ayat 1 sahat tu ayat 3. Tajaha ma marhite na marsingkat soring. Ende hananangkok sian si Daud. Ida ma dengganna i dohot sonangna i, molo tung pungu sahundulan angka na marhahamaranggi. Songon nambur ni Hermon na mabaor tu angka dolok Sion, ai disi do diparbaga Jahowa pasupasu, hangoluan sahat ro di saleleng-lelengna. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amin. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on. Rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Porbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di pangomoan ni si Latus, na maia tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung itanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Hamuna dongan sahaporseaon di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Andorang so jinahon ondolan ni tingting ni hurianta di ari Minggu sadari on, atas goar ni parhalado HKBP Yogyakarta, parjolo hupasahat hami hata horas-horas tu hita saluhutna dohot tu angka dongan na on dope rap marsaor di parmingguan HKBP Yogyakarta sadari on. Hupasahat hami ma tabe di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Horas ma di hita saluhutna. Udut tusi tabege ma ondolan ni tingting ni hurianta sadari on tarsurat di hata Indonesia, jala boi tajaha di papan pengumuman ni hurianta manang marhite soft copy tingting di WA grup wilayah manang kategorial. Yang pertama, nama, arti, dan topik Minggu 7 April 2024, nama Minggu Quasimodogeniti, yang artinya di dalam bahasa Batak Toba, songon poso-poso na imbaru tubu. Topik, marparange di bagasan hatiuron. Yang kedua, untuk pelayan ibadah Minggu hari ini di ibadah pukul 9. Khotbah akan disampaikan oleh Bapak Pendeta J.M. Simangunsong, M.Th., liturgis Bapak Pendeta Abner B. Panjaitan, M.Div., warta Sintua M. Marpaung. Untuk pelayan atau petugas lainnya dapat kita cermati sebagaimana yang tertera di papan pengumuman dan slide. Yang ketiga, pada hari ini, Minggu 7 April, dalam rangkaian ibadah pukul 9, gereja kita melaksanakan sakramen baptisan kudus kepada satu orang anak. Tuhan memberkati. Yang keempat, ibadah dalam bahasa Inggris atau Sunday service akan dilaksanakan pada hari ini di rangkaian ibadah pukul 17.30. Diundang kaum muda dan remaja serta warga jemaat untuk menghadiri dan mengikutinya. Tuhan memberkati. Yang kelima, persekutuan doa oikumene Hana akan dilaksanakan pada hari Senin, tanggal 8 April pukul 15.30 di Gereja Kristen Jawa Maguwoharjo. Anggota seksi parompuan diundang untuk menghadiri acara tersebut. Yang keenam, rapat resort akan dilaksanakan pada hari Sabtu tanggal 20 April. Yang ketujuh, pada hari Jumat tanggal 5 April dalam rangkaian sermon parhalado telah dilaksanakan serah terima fungsionaris HKBP Yogyakarta. Tetapi bendahara huria pelaksanaan serah terimanya ditunda karena bendahara terpilih sedang berada di luar kota. Yang kedelapan, sumbangan yang diterima huria dari keluarga Nyonya S. Sibuea boru Simatupang senilai 5.500.000 rupiah. Tuhan memberkati. Yang kesembilan, toktok ripe dan donasi pembangunan. Yang ke-10, warta panitia pembangunan. Yang ke-11, laporan sementara keuangan panitia Hari-Hari Besar Gerejawi HKBP Yogyakarta, perayaan Jumat Agung dan Paskah yang lalu. Jumlah yang masuk dari empat poin sebesar 21.685.000 rupiah, dan yang keluar ada lima poin sebesar 15.316.000 rupiah, dan saldo kas per tanggal 2 April sebesar 6.369.000 rupiah. Yang ke-12, himbauan untuk memberikan persembahan bulanan dan tahunan. Parhalado HKBP Yogyakarta menghimbau agar kita menyampaikan persembahan bulanan kita. Yang ke-13, penerimaan guru sekolah minggu, pendamping remaja, dan tim musik serta ibadah. Parhalado terus menghimbau kepada kita untuk dapat memberikan waktu, tenaga, dan pikiran sebagai guru sekolah minggu, pendamping remaja, dan tim musik. Yang ke-14, daftar yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan. Parhalado HKBP Yogyakarta mengucapkan selamat ulang tahun kepada seluruh jemaat yang berulang tahun kelahiran dan pernikahan dari tanggal 7 sampai dengan 13 April 2024. Dengan penuh sukacita, jemaat yang berulang tahun hendaknya merenungkan firman Tuhan yang tertulis di kitab Amsal pasal 3 ayat 5 sampai dengan 8. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Akuilah Dia dalam segala lakumu, maka Ia akan meluruskan jalanmu. Janganlah engkau menganggap dirimu sendiri bijak, takutlah akan Tuhan dan jauhilah kejahatan. Itulah yang akan menyembuhkan tubuhmu dan menyegarkan tulang-tulangmu. Yang ke-15, mari kita terus mendoakan jemaat yang sakit yang dalam proses pemulihan di rumah. Yang ke-16, pokok-pokok doa syafaat. Yang ke-17, penyumbang bunga altar minggu ini dari keluarga Sintua LMH Hutapea boru Hutahaean. Yang ke-18, warta keuangan dari tanggal 30 Maret sampai dengan 5 April, saldo dapat kita cermati sebagaimana yang tertera di warta jemaat kita. Demikian warta jemaat kita minggu ini. Tuhan memberkati. Horas ma di hita saluhutna. Marende ma hita. Martangiang hita. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut na roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Horas ma di hita. Ala mungkin aliling hami sian on. Nian nunga manang piga hali hami ro tu luatta on. Na huingot parjolo sahali tingki mulak sian sidang raya di Ambon taon 81. Dung i marudut muse. Ala kebetulan adong do dakdanak i dua haruar sian Jogja on. Jadi molo ro mamereng, sinangahon do marminggu tu hurianta on. Hami Pandita Juaksa Simangunsong. Inanta boru Manurung. Adong hurasa hulahula nami te. Jala di hami opat dakdanak, dua baoa, dua boru, nuaeng baru tolu pahompu. Ala boru i paimahon hela dope hami. Atik adong annon boi sikulanta on na gabe hela nami ate. Las do roha. Lam sering iba ro tu huria on. Hami parpudi mangula di HKBP Kebayoran Baru. Pensiun sian i do hami. Nuaeng hami tinggal di Bekasi. Jala tongtong do hita di bagasan pangaramotion ni Tuhanta. Horas ma di hita. Na gabe turpuk jamita di hita di bagasan Minggu sadari on, i ma sian 1 Johannes 1 ayat 1 ro di bindu 2 ayat 1 ro di 2. Tajaha ma marsingkat sorin. I hami ma ayat na ganjil, jaha hami ma on di ayat na genap. Hata hangoluan na adong sian mulana, na hubege hami, na nida ni matanami, na hupanotnoti hami, jala na jinama ni tangannami, taringot tu hata hangoluan i. Na huida jala hubege hami, i do hujaritahon nang tu hamu, asa marparsaoran nang hamu rap dohot hami. Tu Ama i dohot tu Anakna Jesus Kristus do parsaoranta i. On do barita na hubege hami sian Ibana, gabe hujaritahon tu hamu. Panondang do Debata. Ndang adong di bagasan Ibana manang aha na holom. Alai, molo taparangehon hatiuron songon Ibana di bagasan na tiur, saor do hita sama hita, jala dipaias ular ni Jesus, Anakna i do hita sian nasa dosa. Molo tatopoti dosanta, haposan do hita, jala bonar manesa dosanta, jala paiashon hita sian nasa hageduhon. Ale angka naha, umbahen na husurathon on tu hamu, asa unang mardosa hamu. Molo tung adong na mardosa, adong do pangondianta tu Ama i, i ma Jesus Kristus partigor i. I do sahatna. Hamu angka dongan, di sada pardalanannami na jolo, ala kebetulan hami hea do di kantor pusat, staf sekjen. Jadi, pardalani ma hami tu huria. Tongon di ari Minggu. Dibereng hami ma, ala kebetulan baru buat emeon, panen. Ro ma amang sekjen, turun sian mobil. Disungkun ma. Inang, ai halak Kristen do hamu? Daong amang, HKBP do hami, inna. Kristen do hamu? Daong, HKBP do hami. Marlapatan, HKBP i ndang Kristen. Jadi ringkot do hita be mamboto, asa unang sala. Tangkas mananda haiseonna. Ise do ho? Sasintongna nang turpuk sadari on pe adong disi mengenal diri siapa. Molo Kristen do ho, boto ma na Kristen. Alana hita on HKBP on holan sala mangondolhon, menekan, salah arti. HKBP hian dohot HKBP hian. HKBP hian dohot HKBP hian. Dia do ho? Nuaeng on nga godang HKBP hian. Gabe ndang HKBP be. Apalagi mangaranto. Godang do nuaeng on HKBP hian. Alai mauliate ma di hita. Na ro ra sude HKBP hian do on. Asli dan tetap HKBP. I do kan? I do. Nah, hamu angka dongan sahaporseaon, songon na manungguli hita. Sasintongna minimal sada ayat ingkon diboto halak Kristen do. Sada ayat. Dia ma i? Ayat naeng sidi. Ndang huboto nuaeng hamu angka amang dohot inang, diingot hamu dope ayat sidimu? Diingot dope? Coba diolok di bagasan rohana jo. I do tong. Paingothon hita do i, ayat sidi itu ayat untuk dirimu sendiri. Kapan dan di mana pun kamu harus diingat. Na paduahon, anggo dung marrumah tangga, tamba sian ayat. I ma ayat perkawinan. Diingot ho dope amang, aha ayat perkawinanmu dohot inang, diingot ho dope? Nga godang lupa te. Nga godang lupa. Padahal ayat itu satu ayat mengingatkan kedua orang itu, keluarga itu, memasuki ruang baru, yaitu rumah tangga. Annon satu jabu, buka jo. Surat KWB jo. Aha na tarsurat? Sebenarnya jika kita meneliti soara ni ayat i, taboto ma, oh, i do ate. I do ate. Ya. Nah, hamu angka dongan sahaporseaon, alani i ma di tingki on, hita naung gabe Kristen, naung manjalo pandidion, naung malua, dohot naung torus marminggu. Hita sude, ndang huboto angka dongan naung hea sian nomor jamita, paingothon hita. Nomenseng do na ro parjolo mangajari hita sude. Nomenseng. Diajari angka dakdanak marende, diajari halak Batak martigatiga, ai ndang huboto hita be, taingot dope di hita angka ari onan. Nomenseng do baen i. Untuk apa? Supaya uang beredar. Dibaen ma onan. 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 Jadi, ndang huboto, taingot jo. Stok jo da, stok jo hita jo. Nostalgia. Molo ari Senen, di dia ma onan? Lupa hamu ate? Hape nga ala mangaranto. Di Laguna. Lagu Boti. Lagu Boti. Ari Selasa, Ombus-ombus, Sibokong-bokong. Alana kebetulan tingki hami kuliah, adong dongan manang beha kebenaran ni imana ma i. Ai molo haluar da boha sian Siborongborong, nga malua be halok nami inda. Malua halokna i. Alai holan mulak tu Siborongborong, torinna do, Sibokong-bokong. Ndang huboto tingkos ni i, imana ma i. Ari Rabu i porsea, unang na godang, unang tombis, dohot di Tarutung, unang na gelleng, Tarutung. Di Tarutung, boi hita disi, di porsea mangalap tipa-tipa dohot gantalan, dangket-dangket, minum tuak. Adong do si ingananna. Ari Kamis di Silaen. Angka parsilaen dison. Adong sada khas di Silaen on. Molo manuhor hudon disi hudon tano, dohonon ma sadia sada inang hudonmon, dohot angka parsilaen dison, dohot langkop-langkop ma. Dohonon do i, sadia sada inang hudonmon, dohot langkop-langkopna, tutupna i, i langkopna. Ari Jumat Balige, Sabtu i Tarutung, mangalap kue talam. I do ate. Kue talam do allangon deba isi. Nah, hamu angka dongan saporseaon. Turpukta on paingothon hita dison. I ma asa tongtong mananda Minggu Quasimodogeniti, songon posoposo na imbaru tubu. Boasa huroha dibaen minggu on Minggu Quasimodogeniti? Ala memang baru pe hita marpaskah. Kita sudah menjadi orang yang baru, yang dibaharukan oleh Tuhan. Gabe boi hita songon posoposo na uasan di susu na tama. Ndang na asing, na so marlaok, yang tidak bercampur. Alani i, hamu angka dongan, alani i do hita di bagasan tingki on dipaingothon asa boi hita patuduhon i di bagasan ngolu na dumenggan, songon posoposo na imbaru tubu. Jadi, alani i ma di bagasan tingki on hita ro turpukta on paingothon hita. Johannes mengingatkan supaya kita merujuk pada Kristus. Merujuk pada Kristus. Karena Dialah naung mate, mulak mangolu, naek, ujungna hita dapotan hangoluan saleleng-lelengna. Kemuliaan untuk Tuhan dalam segala hal. Alani i ma, hamu angka dongan saporseaon, didokkon nangkin di turpukta on, apa yang kami dengar? Apa yang kami dengar? Jadi turpukta on naung dibege do. Ala sisean do na manurathon on, naung hubege hami, naung hujama hami. Ingot hamu si Tomas, saleleng so hujullukhon tanganhon tu andorana i, ndang porsea ahu. Naung hujama hami. Belum percaya. Jangan seperti itu. Tapi ini juga mengingatkan kita bahwa memang Tuhan itu nyata hadir di dunia ini. Na hubege hami, na huida hami, jala naung hudongani hami. Nuaeng, hamu angka dongan saporseaon, alani i ma, Allah kita itu Allah yang hidup, yang bisa berikan kemuliaan untuk semua orang percaya kepada-Nya. Jala tongtong do hita di bagasan pangaramotionna. Dan Dia menyatakan diri Supaya orang percaya bisa selamat. Na mangolu do ibana, jala manang ise na porsea tu ibana, mangolu do. Ndang adong ra hita na mangkalomohon, ndang mangolu be ate. Alai kita inginkan kita hidup bersama dengan Tuhan dalam tempat yang disediakan. I do alana turpuk on, umbahen na hubaritahon hami. Umbahen na hubaritahon hami. Nah, angka dongan, di zaman ni turpuk on, uju i, sudah muncul ajaran sesat. Jadi ajaran sesat itu cepat datang. Sudah muncul dan bisa menyesatkan orang supaya jangan percaya kepada Tuhan. Dan penyesat itulah membawa orang pada ketidakbenaran. Nuaeng on pe nga godang songon i. Jala hita pe dipaingot dison, asa porsea hita nang tu Debata di bagasan ngolunta. Hamu angka dongan, didok nangkin dison, na hubege hami, na huida hami, na huida dohot mata, binaritahon, jala dohot hita bercerita pada orang. Na jolo, i do alana si Nommensen pertama-tama mengajarkan nyanyian. Diajarhon ibana angka ende-ende, doge itogu halak. Didok hamu dope ra marsikola au amang ate. Marsikola au amang, dohot ho ale inang, unang jolo suru au mangula hauma i. Ai na metmet dope au, ndang tarula au dope. Holan marsikola do ulaonku na ture. Ndang huboto molo mulak be i tu hita. Ala hampir do sude, ndang dohot dongan na di huta naeng mar B2 ate, mamiaro B2. Mamiaro B2. Molo mulak ina i sian pardalanan, isungkun anakkonna, aha isungkun parjolo? Ia. Nga mangan pinahan. Ndang, nga mangan hona inna, daong. Tabereng jo. Nga mangan hona inna. Nga mangan pinahan. Berarti umringkot ibana pinahan i. Memang umringkot do. Asa boi sikola angka anakkonna. On do ngoluna. I do alana hita angka mangartono on berubah cara pikir. Molo tu jabu hita, tasungkun anakkonta i, sudah makan ya? Ina ma, alana so pinahanta ate. Ndang adong. Jadi, memang ada perubahan dalam kehidupan kita. Alani i ma angka dongan sahaporseaon, memang pada nats ini banyak ajaran. Ajaran gnostis dan lain sebagainya. Jala memang dison do hita dipaingothon asa boi tongtong hot tetap pada percaya pada Tuhan dalam kehidupan ini. Jala tongtong hita patuduhon i. Di zaman ni turpuk on, dung turpuk on, ragam ma ajaran sesat. Muncul ma istilah carpe diem, carpe diem. Petiklah hari. Nikmatilah hari. Dan memang orang merantau juga banyak demikian. Adong do i dibaen di sonna i deba, disurathon carpe diem. Angka tattona pe, tatto carpe diem, petiklah hari. Bukan percaya pada Tuhan, bukan. Hari itu nikmati. Selagi Tuhan memberikan. Memang adong positifna. Nikmati hari selagi hari masih siang. Di ngolunta on, di pengalaman nami, na pandita mar-40 taon. Jala hubereng hami do nang sipat on. Godang do halak, godang hepengna, ndang dinikmati. Banyak orang merantau, alai hepengna i ndang dinikmati. Ndang dinikmati. Singkit-singkit tu horan, jabuan, tu horan. Ndang dinikmati. Hape ndang diboto sadihari ibana laho sian portibi on. Itu. Makanya dalam hidup ini nikmatilah hari. Dalam percaya kepada Tuhan. Nikmatilah hari dalam percaya kepada Tuhan. Jangan menjauh dari Tuhan. Dan oleh karena itu, mari kita, didok sada ahli na malo na menyelidiki, inna ibana, satu-satunya penyebab ateisme terbesar pada saat ini adalah umat Kristiani. Menjadikan banyak ateisme saat ini adalah umat Kristiani. Kenapa? Dia di gereja memuji Tuhan, memuliakan Tuhan, bernyanyi. Ibege jamita unduk-unduk. Alai haluar sian gareja i ndang be, ndang porsea be. Sudah dunia ini menguasai dirinya. Itu menjadikan orang Kristen membuat banyak tidak percaya. Hari Senin sahat tu hari Sabtu, ndang pola porsea tu Tuhan i. Alai dung ari Minggu, ro tu gareja, berengon ma sai songon na burju. Songon do da, sai songon na burju. Hape kepura-puraan banyak dalam dirinya. Oleh karena itu, kita diajak, mari percaya kepada Tuhan. Ai boanonta mate hepengta i, tahu kan? Bukan. Diberikan Tuhan kepada kita kebijaksanaan, menjadi orang yang bijak kita untuk menata kehidupan ini. Didokkon ahli teologi sahalak Bonhoeffer, inna ibana, komunitas Kristen itu sejatinya harus menjadi komunitas yang saling mengasihi. Komunitas yang saling mengasihi. Oleh karena itu, perlu pengakuan. Mengaku kepada Tuhan tidak hanya di mulut, tapi tindakan. Na jolo ra ke hudokkon dison, molo tabereng adong tabrakan isan, pintor sude do mandokkon, asi roha i ate. Dohot ingkon do tong i, asi roha i ate. Inda. Asa huboto lapatan do i. Alai lok ni do i. Alai nuaeng kita diajak, jangan hanya dalam tahu, ingkon tolong bantu selagi bisa. Ai so na boanonta mate hepeng i. Ndang boanonta mate i. Hape ndang tanikmati. Adong do dongan tubungku. Sawitna ratus hektar. Malah beribu hektar. Alai modom di Papan. Ya. Jabuna biasa-biasa. Dia tidak menikmati yang dia dapat, yang diberikan Tuhan. Naeng songon kita, songon nuaeng. Kita jika diberikan Tuhan berkatnya, jangan nikmati sendiri. Jangan nikmati sendiri. Bantu orang lain juga. Molo najolo tingki di Palembang au, Pandita Naposo Bulung, hudokkon do, nuaeng puang angka naposo bulung, nga Desember, naeng marnatal ma, naeng taon baru ma, kirim tu orang tuamu. Unang lupa ho ningku. Mengingat orang lain juga demikian. Alani i amang dongan, pangidohon ma tu Debata. Unang ho holan na mambege. Alai dohot ma ho mangulahon. Jadi, hita pe di ombas on dipaingothon do. Asa dohot hita mangulahon lomo ni roha ni Debata. Dipargogo Debata ma hita. Naeng ma sude hita di Yogyakarta on masiaminaminan, situngkol-tungkolan. Unang pasiharatan. Unang pasiharatan. Alai saling menolong, saling membantu. Adong do anak dakdanak i sian Jogja on dua haruar sarjana. Sian Jogja on. Jala nasida dung angka karejo be. I do umbahen na songon na teringat iba molo ro tu Jogja on. Tuhanta mandongani hita sude. Dilehon ma tu hita angka asi ni roha. Dipadokkon sian si Johannes. Umbahen na hupatorang on tu hamu, asa dohot do hamu malua. Panondang do Debata. Ibana ma manondangi hita, jala patupahon las ni roha. Jadi, tongtong ma hita di bagasan gomgomanna. Kebetulan adong annon pandidion sahalak dakdanak, nang hamu pe natorasna. Didongani Debata ma hamu. Itu pemberian Tuhan, karunia Tuhan. Oleh karena itu, denggan baen, ramoti, jala ulahon lomo ni roha ni Debata. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata Amanami, Ho do Tuhan pargogo na so hatudosan. Pargogoi ma hami tongtong di sude ngolunami. Tongtong Ho Tuhan mangalehon tu hami las ni roha. Jala mangalehon na dumenggan di bagasan ngolunami. Ale Tuhan Debata Amanami, huboan hami tu Ho Tuhan, sude ruas ni huriam na adong di Yogyakarta on. Sai urupi nasida di angka ngolu siganup ari. Pasupasu angka ulaon nasida, lehon nang hahipason. Dongani Tuhan saluhutna ruas ni huriam naung lansia di tongatonga ni huriam on. Pargogoi nasida, ajarajari, asa boi nang ngoluna gabe ngolu ni sitiruon di angka naposo. Diboto mangajari angka sundut na mangihut. Ale Tuhan, sai dongani ma sude ianakhon di huriam on, sian na menek sahat tu na magodang. Tongtong ma Ho Tuhan mangurupi nasida. Urupi Tuhan di parsingkolaanna be, jala lehon nang habisuhon. Dongani Tuhan sude angka na marsingkola, jala tongtong Ho Tuhan mandongani nasida be mangujungi parsingkolaanna, kuliahna, di bagasan keberhasilan na dumenggan. Tongtong ma Ho Tuhan manogunogu nasida. Huboan hami tu Ho Tuhan angka ruas ni huriam na tongon di bagasan parsahiton, na adong di jabu manang di rumah sakit. Ale Tuhan, pasupasu angka ubat na pinangan nasida. Jala tongtong Ho Tuhan mandongani nasida be di sude ngoluna. Sahat tu Ho ma Tuhan sude nang rencana ni huriam on, Asa boi Tuhan huriam on gabe hamaoran ni pasupasum tu harang. Jala angka na manjalo i pe Tuhan, diingot Ho na Ho do tongtong patupahon na denggan nang tu ngoluna. Ale Tuhan Debata Amanami, sahat tu Ho ma hami. Sahat tu Ho nang sude angka na matua, naung lansia, na marsahit, na hipas, togutogu Tuhan tu dalan lomo ni roham. Nang sadari on, manang tu dia hami Tuhan mangalangka, ramoti ma hami. Dao sian nasa parmaraan, dao sian nasa parsahiton. Antong pos do rohanami di Ho. Na tongtong do Ho mangurupi hami, manogunogu hami, hombar tu lomo ni roham. Tangihon ma hami ale Tuhan, jala oloi pangidoannami di bagasan Kristus Jesus Tuhannami. Amen. Marende hita, tapungu peleanta. Masuk ma hita tu acara Pandidion na Badia. Marende hita sian nomor 146, ayat 1 dohot ayat 2. Ayat 2 nanti kami harap untuk yang mau mengikuti berdiri. Marende ma hita. Kita berdoa. Ya Bapa kami yang di sorga, kami datang membawa anak-anak ini kepada-Mu. Kasihanilah dan terimalah mereka menjadi anak-anak-Mu. Berkati dan kuatkanlah mereka dalam perjalanan menuju kehidupan yang kekal. Di dalam nama Yesus Tuhan kami. Amin. Saudara-saudara, orang tua dari anak yang akan dibaptis hari ini, dengarkanlah firman Tuhan Yesus. Pergilah, jadikanlah semua bangsa murid, dan baptislah mereka dalam nama Bapa dan Anak dan Roh Kudus. Dan ajarlah mereka melakukan segala sesuatu yang telah Kuperintahkan kepadamu. Dan ketahuilah, Aku menyertai kamu senantiasa sampai akhir zaman. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan. Tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Dengarkanlah juga firman Tuhan Yesus seperti yang tertulis dalam Injil Markus. Lalu orang membawa anak-anak kecil kepada Yesus supaya Ia menjamah mereka. Akan tetapi, murid-murid-Nya memarahi orang-orang itu. Ketika Yesus melihat hal itu, Ia marah dan berkata kepada mereka, "Biarkan anak-anak itu datang kepada-Ku. Jangan menghalang-halangi mereka, sebab orang-orang seperti itulah yang empunya kerajaan Allah. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya barang siapa tidak menyambut kerajaan Allah seperti seorang anak kecil, ia tidak akan masuk ke dalamnya." Lalu Ia memeluk anak-anak itu dan meletakkan tangan-Nya atas mereka. Karena itu, sekarang ikrarkanlah iman kepercayaan kita. Aku percaya, satu, dua, ya. Ya. Jawablah pertanyaan-pertanyaan ini. Yang pertama, apakah saudara menghendaki agar anak ini dibaptis ke dalam nama Allah Bapa, Anak, dan Roh Kudus? Apakah saudara bersedia membimbing anak ini agar mereka mengetahui dan melakukan firman Allah? Apakah saudara bersedia menyuruh anak ini ke gereja dan membesarkannya dalam pengajaran Kristen Protestan, agar mereka menjadi anggota jemaat yang hidup dalam Yesus Kristus? Jika demikian, marilah kita menyerahkan mereka kepada Tuhan melalui pembaptisan kudus. Jose Oriel Eis Napitu. Aku membaptis engkau ke dalam nama Allah Bapa, dan ke dalam nama Anak-Nya Tuhan Yesus Kristus, dan ke dalam nama Roh Kudus. Amin. Silakan kembali ke tempat. Kita berdoa. Halo. Ya Tuhan Allah, Bapa kami dalam Yesus Kristus Tuhan kami, kami telah menyerahkan anak-anak ini kepada-Mu dan Engkau telah menerima mereka menjadi anak-Mu melalui baptisan kudus ini, agar mereka menjadi warga jemaat Kristen di dunia ini dan menjadi pewaris kehidupan kekal. Curahkanlah kasih-Mu kepada orang tua mereka, kuatkanlah mereka mendidik anak ini supaya hidup sesuai dengan kehendak-Mu, agar mereka bersama-sama mewarisi hidup yang kekal. Amin. Marende ma hita, huhut ma hita jongjong. Endenta nomor 147 ayat 6. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Pasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhite TondiM, asa lam tanda hami gogo ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM, di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangako. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhan Debata. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho, disondangkon Tuhan Debata bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim. Amen. Selamat hari Minggu ma da sude. Horas ma.